harus pergi si anjing, sakit bangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, di video kali ini saya akan memberikan tutorial yang lagi viral di TikTok ya. Nah, buat kalian yang penasaran bisa kalian stay terus channel ini, dan buat kalian yang mau bahan-bahannya nanti cek aja di link deskripsi aja ya. Di sini bagi yang belum subscribe atau pendatang baru silahkan di subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya ya. Uang parkir cukup di like aja, oke? Sini tanpa banyak basa-basi, kita langsung lihat ke tutorialnya, cuy. Let's go. Oke, di sini langkah awal kita ke aplikasi Google yang ada di HP kalian ya, atau Chrome. Di sini kalian klik aja yang namanya Remove BG, oke? Nah ini kalian cari. Setelah itu kalian klik yang remove image background ini. Kalian klik yang paling atas ya. Setelah itu kita masuk ke menu ini. Dan langkah selanjutnya di sini kalian geser ke bawah lalu klik yang upload image ini ya. Setelah itu kalian klik gambar yang ingin kalian hapus untuk backgroundnya ya. Kalian klik gambarnya lalu kalian klik selesai yang di pojok kanan paling atas. Kalian tunggu aja prosesnya. Nah buat fotonya akan hilang backgroundnya seperti ini. Dan langkah selanjutnya kalian klik yang download ini ya. Oke, otomatis akan terdownload dan kesimpan di HP kalian ya. Oke, di sini kalian kita kembali aja. Oke, setelah itu kita masuk ke aplikasi PixArt ya. Nah, bagi yang belum ada bisa kalian download nanti juga di link deskripsi. Kalian di PixArt, kalian klik. Buat pengguna baru biasanya suruh login ke aplikasi, ke akun Google atau selain jenisnya. Nah, setelah masuk ke aplikasinya di sini kalian klik aja yang icon plus ini yang di tengah ini. Setelah itu kalian masukkan untuk foto yang setelah kalian hapus backgroundnya tadi kalian klik. Terus setelah kalian masukkan untuk background yang kalian hapus tadi, nah di sini langkah selanjutnya kalian klik yang stiker yang di bawah ini, menu stiker, kalian klik. Nah di sini langkah selanjutnya kalian cari aja untuk stiker-stiker atau apa ya yang mau kalian beri lah ke foto kalian ya. Jadi kalian masukkan aja. Kalian pas-paskan suka selera kalian ya. Setelah itu jika kalian ingin nambah kalian klik stiker lagi, kalian tambahkan nepet atau stikernya ya. Kalian tambahkan aja. Oke, setelah kalian tambahkan di sini kalian klik yang checklist saja jika sudah ya. Ini simpel aja saya buat karena untuk tutorial ya. Sini langkah selanjutnya kalian klik yang tanda panah dan ini buat nge-save ya. Kalian klik otomatis akan ke-save ke galeri kalian ya. Oke, kita langsung saja ke aplikasi Capcutnya. Oke, setelah kita masuk ke aplikasi Capcut langkah selanjutnya kita klik yang proyek baru dulu. Setelah itu di sini kalian masukkan satu polosan video lagi. Dan sini saya membuat polosan video yang seperti ini, kalian klik tambahkan. Nah, buat apa nanti saya taruh di link yang ada di bawah juga ya. Nah ini polosan video ini. Setelah itu kalian klik yang menu overlay yang di bawah ini ya, kalian tambahkan. Oke, setelah itu langkah selanjutnya kalian masukkan untuk foto yang sudah kalian edit di PixArt tadi. Kalian klik lalu kalian klik tambahkan. Nah jadi seperti ini ya masuk. Nah, untuk memperbesarnya kita menggunakan tangan, kalian geser aja ke kanan ke bawah dan ke atas untuk memperbesarkan fotonya ya. Seperti ini. Oke, jika sudah kalian perbesar kalian panjangkan aja sampai habis durasinya seperti ini. Oke, jika sudah di sini kita simpan aja. Kalian klik tanda panah dan garis bawah lalu kalian explore ya. Kalian klik selesai. Oke, di sini langkah selanjutnya kita klik icon plus atau proyek baru. Nah, di sini kalian masukkan aja video yang sudah kalian download, video polosan kata-katanya.
pakai yang ini. Nah di sini kita geser ke akhir, lalu buat background hitam ini atau akhiran ini kalian hapus saja. Ini kalian kembali ke awal, lalu buat langkah selanjutnya kita tambahkan audio. Kalian klik tambahkan audio ini, lalu pilih di ekstrak aja ya biar lebih mudah. Nah, di sini kalian ekstrak aja untuk audionya. Dan via audio itu sudah nanti saya sediakan di link deskripsi ya. Oke, jika sudah kalian masukkan, di sini kalian klik lagunya, lalu di sini langkah selanjutnya kita tandain tuh detak beat atau detik beatnya ya. Nah di sini kalian klik menu yang di bawah sesuai pemotong ini kalian klik. Nah di sini langkah selanjutnya kalian tandain tuh beatnya. Oke, kalian perhatikan aja saya cara saya menandai beat ya. Oke, mungkin sebagian kalian dari yang tahu dan bagi sebagian ada yang belum ya. Jadi saya praktekkan aja. Kenapa harus pergi sih anjing? Sakit bangsa. Oke, jika sudah kalian klik yang tanda checklist yang di bawah itu. Setelah kalian tandai seperti ini, langkah selanjutnya kita tambahkan untuk fotonya ya. Kalian klik icon plus, lalu di sini kalian masukkan foto. Kalian masukkan video yang kalian edit tadi di capcut. Nah ini kalian tambahkan. Nah yang ini ya, nah ini. Oke, nah di sini kan kurang besar, kalian perbesar aja seperti ini. Biar lebih nah seperti ini. Oke, di sini langkah selanjutnya kalian potong. Jadi kalian perhatikan saya cara memotongnya ya. Kalian potong pas depan titik kuning, jangan pas di titik kuning yang kalian tandai bitnya itu ya, yang ini. Karena ada titik kuning kalian tandai bit tadi. Nah di sini cara motongnya kalian potong pas di depannya, jangan pasnya ya. Oke, kalian klik fotonya, jika sudah tepat kalian bagi. Lalu langkah selanjutnya kalian potong juga di depan titik kuning itu. Jangan terlalu jauh dan jangan terlalu dekat ya, atau pas. Kalian klik lagi lalu kalian bagi. Oke. Di sini kalian potong aja dua dulu ya. Nah, di sini langkah selanjutnya kalian Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along my friend, for it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, and when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
dikunci di awal dan di akhir. Dan buat ininya kalian sama kita kebawakan. Oke. Nah, buat tanda yang ketiga ini kalian potong sama seperti yang ini ya, yang ini tidak kalian potong pendek-pendek. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along my friend, for it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no they don't fade away. So when I'm to the sun.